Wa Sara Byin Francis, Asia mungdan hkrun lam shangut sai shiga. Wa Sara Byin Francis gaw, November 30 ya shani hta, Bangladesh mungdan, Dhaka muklung de sa du ai rai nna, December praw 2 ya shani, Wa Sara Byin Francis a Asia mungdan de kawa nai hkrun lam shangut la lu sai lam chye lu ai. Wa Sara Byin Francis gaw masum ya tup nga ai Bangladesh mungdan hkrun lam hta, Myen mung kaw na Bangladesh de hprawng shang wa ai Rohingya hpyen yen ni hte hkrum sup ai hte, Dhaka muklung kaw lai wa sai 1970 shaning hta Mother Teresa woi awn gaw kap da ai tsi rung kaba kaw na Catholic mama hkying lam hte hkrum sup ai lam, Catholic ramma 7000 hte kaga makam masham hpung kaw na ramma ni hte mung hkrum sup lai wa sai lam chye lu ai. Wa Sara Byin Francis gaw Dhaka muklung kaw na bai nhtang wa hkyen ai ten, ya na zawn sa du kawan ai hpe kabu gara hkap jau la ai Myen mung hte Bangladesh mungdan ni hpe chyeju dum ai lam, mungdan kata simsa lam a matu galoi mung akyu hpyi ya nga na lam tsun ai hpe RFA shiga hta tang madun da ai.